Mainta un ekipo di Departamento di Impuesto tabata akinan na OPA pa duna un charla na e miembronan di OPA ora ta trata yenamento di e formulario di inkomstenbelasting. Manera tur kontribuyente sa, esaki ta e temporada kaminda ku nos a otorgá e formularionan di inkomstenbelasting i nuebe di òktober ta e fecha final pa por entregá esaki. Nos a wòrdu aserká dor e direktiva di OPA kaminda ku nan a vosiferá ku e miembronan di OPA ta deseá di haña un charla di Departamento di Impuesto kaminda ku nos ta bai den detayes kon ta yena e formulario, kiko ta e kambionan ku tin pa e penshonadonan, kiko ta e otro kambionan ku penshonadonan por spera. Esei nos no por a duna mucho informashon riba esaki mirando ku nos ta un un departamento ku ta voer uit, manera nos ta bisa na hulandes, e leinan aktual. Pero si nos a duna kapasitashon na e penshonadonan kaminda ku nan tabatin hopi pregunta ariba kon ta yena formulario, pero tambe kiko ta e gastunan ku ta dedusibel pa nan, spesífiko e penshonado, mirando ku hopi biaha nan tin gastunan ekstraordinario, gastunan pasobra nan tin sierto desafio ku nan salud, kiko ta e gastunan ku ta ku ta dedusibel mirando ku no ta tur gastu ta wòrdu kubrí dor di AZV. Pues nos a duna un splikashon amplio, ta tin hopi pregunta, e seshon tabata den un ambiente hopi ameno kaminda ku tur penshonado a sinti nan na kas i nos a sinti nos na kas tambe na opa brindando e informashon aki pa e miembronan. Ta bai sigui un di dos seshon mañan i tambe djabièrnè di dies or pa diesdos or. Dus Departamento di Impuesto a pone tres dia disponibel un sala di 45 pa por bisa miembro pa kada seshon ku lo haña e mesun presentashon, e mesun informashon i ku nan por vosiferá nan preokupashon òf preguntanan ku nan tin ora ta trata impuesto. E ta forma parti di nos vishon di bará pa ta hopi serka di e kontribuyente. Hopi biaha nos ta papia di compliance, nos ta mira ku tin gremionan ta duna hopi krítika ku no ta tur hende ta kumpli. Nos ta mira e importansia di ta hopi serka di e kontribuyente, pasobra si e kontribuyente ta ta komprondé dikon e tin ku paga, riba kiko e tin ku paga i kiko ta e tarifanan ku e tin ku tene kuenta kuné, nos ta haña un kumplimiento muchu mas haltu ku nos ta mira den práktika. I p'esei nos a disidí pa kuminsá ku e tipo di programanan aki i mantené nan tambe pa asina ei nos ta hopi mas serka di e kontribuyente. Sí, eseinan ta kosnan ku awoki nos ta bezig ta wak. Resientemente nos a digitalisá e formulario di winstbelasting ku ta trata negoshinan ku tin ku hasi nan nan entregá nan nan ganashi i nos ta den ban bisa den seshonnan interno pa wak kon nos por fasilitá e kontribuyente ku tin ku yena e formulario di inkomstenbelasting muchu mas. E penshonadonan a hasi pregunta si e formulario aki tambe ta bai wòrdu digitalisá. Nos sa ku nan tin di biaha hopi desafio ku sistemanan digital. Tin di nan ku no tin e mesun preokupashon pasobra nan ta muchu mas ágil. Dus nos ta pensando den simplifikashon di e formulario, simplifikashon di e leinan pasobra na final di dia nos ta ehekutá e leinan vigente. Si e leinan ta kompliká, e leinan ta antikuá, nos mannan ta mará. Dus nos ta mira tambe e tipo di lei ku nos ta deal kuné i nos ta duna konseho tambe na e departamento hurídiko di gobièrnu pa por ahustá, simplifiká e leinan pa asina ei e penshonado por e tur kontribuyente riba tereno di inkomstenbelasting ta muchu mas trankilo ora ta yena e formulario pasobra nan no ta spanta e formulario awoki ta hopi grandi, tin hopi página, tin hopi pregunta. I bo ta wak hopi biaha nan ta laga un otro hende enkargá ku nan formulario pasobra ku nan mes no ta komprondé. Dus si nos simplifik'é e ta bira un tiki mas fásil pa e kontribuyente mes kumpli ku e esaki. Awe nos tin e promé dia di un charla ku DEMP ta ofresé na opa pa siña nos grandinan tur e kambionan resiente den lei i tambe kon pa yena e E aangiftebiljet di belasting 2023. Nos tin tres dia sigui, awe, mañan djaweps i djabièrnè. Debí ku e lugá ta limitá, nos tin mas o ménos 45 miembro pa kada okashon. Dus aki rato nos ta kuminsá un bes, e ta sigui te banda di djesdosor. Hopi di nan ta haya Manera bo sa e aangiftebiljet na papiamento, pero e no ta asina kla pa tur hende. Anto e idea ta pa nos duna, brinda nan e okashon pa e propio instansia splika nan Kon nan tin ku yena i kiko nan mester tene kuenta kuné. Dus i lógikamente hopi dje miembronan ta interesá pa sa kon nan ta yena nan aangiftebiljet pa despues nan haña problema ku DIMP. I bo mes sa, tur tur pagadó di belasting no ke paga belasting di mas i ta lógiko nan ta preferá yen'é bon desnoods pa no haña plaka bèk i no pa haya extra belasting na final di aña. Awe e propio directora tambe ta bin habri e charla i despues e trahadornan ta bai duna splicacion na nos miembronan. Mi ta spera hopi pregunta pasobra tur aña ta mesun cos, nan ta bin ska nos pa yuda nan yena e papel di belasting, pero no ta tur hende por haciele cu e mesun facilidad. Dus mi ta spera cu esnan presente ta bay probecha di e ocasion aki.